Chigawo cha madzulo ano tabweranso ndi nkhani ina yachisoni makamaka ndi kuti muziona muzithunzi zimene zikuoneka pa screen panopo kunena kuti magalimoto kuphwanyika osati masewera. Tsopano sanali magalimoto okhawo kwapezeka zonena kuti taluzanso ndakuti miyoyo ya anthu angapo makamaka kumeneku ndikutino zinakhala motani. Kunali chakumamawa komweko kumeneko makamaka mu msewu wa Limbe Zomba ya kumeneko kumathamanga ronde kuti makamaka magalimoto awiri. Kunali galimoto ya minibus ya Mazda Bongo minibus, registration number yake ndi KK 6184 ndipo imeneyi imachoka ku Njuli kumalowera chakuchiladzulu 10 off ndekuti itanyamulatu mapassenger omakwana 18 anthu okwana 18 ndithudi mu minibus imeneyi kuzabwera ndekutitu saidi nayo kumachoka ndekutitu Mazda Demio Saloon imeneyiru registration number yake ndikukhala KK 8371 ndipo amenewa amapita ndekutino opposite direction kumene kumachokera minibus ija. Ndichomwe chinachitika chinachonena kuti patsogolo pa minibus imeneyi panali ndekutino lole ndipo aminibus wa amafuna ayipange overtake lole imeneyo cholinga zonena kuti ayende mwachangu akafike mwachangu ndi anthu amene ananyamula kuchoka ku Njuli uko. Mumaziwa kale ma minibus akatathamange akufuna kokere ndalama basi tikafike destination mwachangu ndi tipange overtake. Mazuwa amene amayendera magaya amene wa nthawi zina zake basi kungomenya ndekuti overtake imeneja samadziwa kutsogoloko kukubwera ndekuti Mazda Demio yomwe timayikamba ija ka saloni kameneko basi akangofikira ndekuti kuombana kuphwanyana pamenepo nde mazuwabe ngati galimoto ikupanga overtake si imene ipange overtake pa speed yake yochepa chifukwa amazozonu tino talowa mu msewu omwe si wathu, talowa ndekuti muleni yomweno iyi si yathu ndi leni ya inu ake nde basi umayenera muyende mothamanga nde ndi speed kulephera kupanga control akaombana ndekuti ndi Mazda Demio imeneyo mpaka nato kunyenyeka ngati mmene tikuonera muzithunzi mmene momo. Nawo chomwe chachitika ano pamakazi otezi tapezeka zonena kuti taluzapo notsopano anthu awiri, driver wa Mazda Demio imeneyo komanso passenger mmodzi wa Mazda Demio imeneyo chifukwa ka Mazda Demio ndizoti kananyamula ndekuti mapassenger okwana 5. Passenger mmodzi ndi driver apezeka zonena kuti atisiya kubwera ndekuti anthu ena omakwana 21 tikaphatikiza ponsepo amenewotu ndizonena kuti notu apanga sustain different degrees of injuries ndithu avulala makavulalidwe kosiyanasiyana, ena kuvulala kwambiri, ena mwina bola nkoni, ena kukandika komano tingakambe zonena kuti taluzapo anthu awiri amenewa ndizoti atapanga ngozi itachitika anthu anatenga kuthamanga nawo ku chipatala cha Queen Elizabeth kumeneko anangofika basi nokoti pamene zititi mutu apande kuti mwatibweresera maliro. Ijeni driver watisiya komanso passenger mmodzi watisiya, ena wainde toti alandira ma treatment koma awawa ndizonena kuti we can pronounce them dead kunena kuti atisiya ndithu ayi mizimu yawo ikawuse mu mtendere osatha. So amene matsatira ndekuti Justin Tech Malawi muona zonena kuti mama wawo ndi maulutsanso nkhani kumeneko yokhudzana ndiye kuti ndi ngozi ina yomwe yachitika dzulo kunena kuti ku Monkey Bay anthu oyendetsa ndekuti njinga za moto aombana kumeneko mpaka na mmodzi waluzapo moyo kubweranso ndekuti chakudedza Msewu makamaka chapa kumasasa kumenekoko kumeneko chopezeka zonena kuti sotu taluzako anthu ena okwana 4 nawonso anaipa njinga ya moto ataombedwaso ndi galimoto ina ndi tuplado yabomaso ngatiyo ayi zosayendatu olo ndi pang'ono pomwe. So every day zikuoneka ngati zomwe zikuchitika ndi zimenezi mwina tikambenso mobwereza pakunena kuti maovateki wawa ndi amene akupezeka zonoti anthu akuluza nawo moyo. Tikuti chokeru anayenda wapasi mpaka nokafika mulanje amatero eti nyambo idza amaona kuchedwa mapiro ake ndi ngozi. Kodi inuyo simungangolola mudikire bwinobwino
kapena mupange cheki bwinobwino za overtake ziti sitingazipewe. Muthamangira kuti ngati muli amabeni basi makhala mwanyamula miyoyo ya anthu ochuluka zedi. Anthu amenewo ali ndi abale awo amene amayang'anira pa iwowo, ali ndi maudindo osiyanasiyana. Ngati uli driver ndiye kuti tu wasiyidwa ndi udindo waukulu kwambiri. Taonani apa mwapezeka zonena kuti mwapangisa zoti anthu aluzepo miyoyo apo chifukwa ndiye kuti chofuna kuthamanga. Inde ndrama ili paminga, we understand, komano kodino simungadeke moyo wanu wonse oti mukumawuyika pa chiopsezo. Mukumawuyika pa chiopsezo ngati mukuyenda mosasamala. Sitingapitirize chonse everyday tizikhala tikumawulusa nkhani zonena kuti ayi Ngozi amafuna upanga overtake anthu akuti amwalirapo. Sikugwiratu imene. Sopano izizi ndi zingozi zonoti zinakatha kupewedwa, koma ayi ndithu kuyendesa mosasamala. What is happening? Guys, take care makamaka inuyo ma driver. Please yesetsani kunena kuti muziyendesa moyenerera motsata malamulo kuti muteteze aliyense amene ali pa msewu paja, amene ali mu galimoto yanuyo, moyo wanuwo, ngakhalenso amene sali mu galimoto yanuyo muwateteze kuti aliyense akathe kufika kumene akupita ndi kuti ali safe, ali wa bwinobwino akuti